Dzień dobry, Agato. Dzień dobry. Czy możesz się krótko przedstawić i opowiedzieć nam, jaki jest profil Twojego biznesu? Mam na imię Agata. Założyłam platformę internetową o nazwie Galeria Ogrodowa. Jest to miejsce, w którym można kupić duże drzewa, donice wielkogabarytowe, ogrodowe, a także rzeźbę ogrodową. Ideą tego biznesu było stworzenie takiego miejsca, w którym produkty będą jak najlepiej obfotografowane, żeby klient mógł zobaczyć, jak dane drzewo wygląda, kiedy jest dorosłe, jak o różnych porach roku, a także w momencie zakupu, jak ma 2, 4 czy 6 metrów. Na mojej stronie są też tak zwane egzemplarze unikatowe. Są to takie pojedyncze sztuki drzew, które są formowane na kształt bonsai albo jakieś bardzo ciekawe odmiany, które klient może kupić jako soliter, posadzić w reprezentacyjnym miejscu swojego ogrodu. Czy w promocji swojego biznesu korzystasz z marketingu internetowego? Tak, oczywiście korzystam. Korzystam z mediów społecznościowych, zlecam pozycjonowanie strony, z Google AdWords, a także z Sales Robota na LinkedIn. A powiedz nam, dlaczego korzystasz z marketingu internetowego? Przede wszystkim, żeby dotrzeć do klientów, żeby zbudować sobie bazę odbiorców. Moimi klientami są osoby, które mają ogród bądź taras. Są to niejednokrotnie kolekcjonerzy drzew, tacy pasjonaci ogrodów. Ale także korzystam z marketingu internetowego w celach wizerunkowych, żeby pokazać moją firmę. Chciałabym, żeby moja marka była rozpoznawalna, stąd prowadzę Instagram, Facebook, YouTube, LinkedIn. Agato, a jak wyglądał Twój biznes przed i po COVID-19? Czy coś się zmieniło w związku z pandemią, jeśli chodzi o Twoją obecność biznesową w internecie? No, COVID-19 miał kluczowe znaczenie dla mojej firmy, ponieważ wtedy w ogóle powstał pomysł stworzenia galerii ogrodowej. To był moment, w którym były zarządzane lockdowny i ludzie bardzo docenili te ogrody swoje przydomowe, czy tarasy zielone. To był w ogóle dobry moment dla branży ogrodniczej, a dla mnie osobiście szansa, żeby połączyć moje wieloletnie doświadczenie w e-commerce z pasją ogrodową. A jakie widzisz korzyści dla Twojej firmy z marketingu internetowego? Przede wszystkim, korzyści z marketingu internetowego to jest dostęp do klienta łatwy i szybki. I chciałam tutaj powiedzieć o takim narzędziu, o Sales Robocie na LinkedIn. Jest to takie narzędzie, które w bezpośredni sposób pozwala mi dotrzeć do dużej grupy odbiorców. Ten Sales Robot w moim imieniu zaprasza klientów do kontaktu, wysyła także bezpośrednią wiadomość, w której mogę zaprezentować moją ofertę. No i muszę powiedzieć, że w momencie, kiedy firma powstaje, mam bardzo dużo przeróżnych obowiązków, sama prowadzę marketing internetowy i to narzędzie niesamowicie ułatwia mi pracę, ponieważ jest to wielka oszczędność czasu. A powiedz proszę, czy i co ewentualnie zrobiłabyś inaczej, opracowując swoją strategię marketingu cyfrowego? No myślę, że na ten moment nic bym nie zmieniła. Mam też może za mało danych porównawczych. Jak może miałabym wieloletnie statystyki, to mogłabym więcej wniosków wyciągnąć. Natomiast na ten moment jestem zadowolona z tych narzędzi marketingowych, których używam. I już ostatnie pytanie. Jakiej rady udzieliłabyś kobietom, przedsiębiorcom, które dopiero startują ze swoim pomysłem na biznes? No myślę, że mogę powiedzieć jedną rzecz, mianowicie taką, że prowadzenie swojego biznesu wymaga bardzo dużo czasu, myśli, działań i wydaje mi się, że łącząc swoje pasje z biznesem można stworzyć taką rzecz, która po prostu sprawia nam frajdę.
To chyba jest jedyna rada, którą mogę polecić. Dziękuję bardzo za wywiad. Dziękuję.